Mwiriwe neza, kaze muri amakuru atekanye ikirere cyo kuwa kabiri igenekezo rya 21 Gitugutu mwaka wa 2025. Mu gitondo haritezwe imvura mu bice vya Kayanza na Ngozi, mu bindi bice bisigaye vy'igihugu kabiteze ikirere kiri mwizuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hakanye gusumba ahandi ni mu bice vya Bururi na Mwaro, ariko ibipimo vy'ibikodo Celsius 14. Ku muhingamo naho nyene haritezwe imvura mu bice vya Bubanza, Kayanza, Ngozi, Kirundo na Muyinga, mu bindi bice bisigaye vy'igihugu hakaba hitezwe ikirere kiri mwizuba n'ibicu bike bike. Na hazoba hashushe gusumba ahandi ni mu Cibitoke, ariko ibipimo vy'ibikodo Celsius 30. Mu gitondo hitezwe ko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 11 zirenga iminota 42 rirenge igihe cy'isaha 12 zibura iminota 7 z'umugoroba. Amakuru atekanye ikirere mwateguye n'ikigo Ijebu agarukiye hano. Mwakoze cyane kuyakurikirana na hejo.